dirahmati Allah, sebelum kita meneruskan pengajian di dalam kitab ini Ihya Ulumuddin, kita ada permintaan untuk membacakan Fatihah bagi salah seorang jemaah kita yang dalam keadaan sakit di hospital. Kita mendoakan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan syifa. Nama beliau adalah Munir bin Hamid Zaman Haj. Dengan niat ini insya-Allah kita membaca ini Al-Fatihah ila hadrat Nabi sallallahu alaihi wasallam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Di dalam kitab Ihya Ulumuddin, kita seperti biasa telah sampai ini kepada bab yang mana Al-Imam Ghazali menamakannya sebagai Fadilatul Ta'lim, yakni kelebihan yang dibagi at-ta'lim. Dan ta'lim seperti mana kita mengatakan, maksudnya adalah mengajar. Kelebihan kita belajar ilmu agama dan kita mengajarkan kepada orang lain. Kita telah sampai kepada bahagian yang mana penulis ini mengatakan, firman ini Allah Subhanahu wa taala, "Wa man yaktumha fa innahu asimun qalbuh." Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ma ata Allahu 'aliman 'ilman illa wa akhadha 'alaihi minal mitsaqi ma akhadha 'alan nabiyyina an yubayyinuhu lin-nas wa la yaktumuna. Kita ada ayat daripada Al-Quran surah Al-Baqarah yang mana penulis ini menukilkan di sini firman Allah Subhanahu wa taala, fa'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa man yaktumha fa innahu asimun qalbuh. Yani barang siapa yang menyembunyikan ilmu ataupun perkara yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada para nabi dan rasul untuk disampaikan kepada masyarakat yang lain, maka sesungguhnya dia telah melakukan satu dosa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yani dosa ini dikenali sebagai dosa al-kitman. Kita dalam bahasa Arab ini kita ada perkataan al-kitman. Al-kitman ini dia adalah bercanggah yakni dengan tabligh. Yani kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita menyampaikan, dan kita dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita menyimpan dan merahsiakan. Jadi seperti mana kita mengatakan semalam, daripada dosa seseorang itu melakukan adalah kalau sekiranya dia tidak menyampaikan apa yang dia mempelajari. Yang mana kalau dia mengetahui misalnya ada orang lain yang memerlukan kepada ilmu dan dia mengetahui perkara tersebut, akan tetapi dia tidak menyampaikannya, maka ini perbuatan ini adalah daripada perbuatan dosa. Ini yang dikenali sebagai al-kitman. Dalilnya seperti mana Al-Imam Ghazali mengatakan di sini, firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa may yaktumha", barang siapa yang menyembunyikannya, yakni yang menyembunyikan yang di ilmu, yang menyembunyikan apa yang diturun oleh Allah Subhanahu wa taala, maka fa innahu asimun qalbuh, maka itu adalah sesuatu dosa yang dilaksanakan oleh hatinya. Kita dosa ini, kita ada dosa yang dilakukan oleh anggota, dan kita ada dosa yang dilakukan oleh hati. Ini adalah daripada jenis yang dosa yang dilakukan oleh hati. Yang hatinya mengatakan kepadanya jangan yang disampaikan. Kita menyembunyikan ini sebab kita nak mendapatkan manfaat bagi diri kita. Sebagai misal, kita tidak mahu orang lain yang mendapatkan manfaat yang tersebut. Begitu juga ayat ini berkait dengan ahlul kitab. Sebab ahlul kitab mereka menyembunyikan apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada ayat-ayat yang menerangkan tentang kebenaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ayat-ayat ini mengancam kepada sesiapa sekalipun yang menyembunyikan yang akan risalah Allah Subhanahu wa taala kepada manusia. Maka di sini Al-Imam Ghazali menukilkannya dalam Fadilatul Ta'lim, yakni sebab dia ada kait mengait. Satu orang yang mengetahui tapi tidak mau mengajar, maka ada masalah yang di dalamnya. Selepas itu beliau menukilkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan, wa qala sallallahu alaihi wasallam, yani Nabi sallallahu alaihi wasallam ini bersabda, ma atallahu 'aliman 'ilman illa wa akhadha 'alaihi minal mitsaqi ma akhadha 'alan nabiyyin. Kita dalam Al-Quran kita ada ayat yang mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan, wa idza akhadallahu mitsaqal ladzina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nas
wala taktumunah. Kita ada ayat yang mana Allah memerintahkan ahlul kitab supaya menyampaikan apa yang telah disampaikan kepada mereka. Dan juga Allah Subhanahu wa taala memerintahkan para nabi dan rasul untuk menyampaikan apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi SAW ini mengatakan perkara yang sama diwajibkan bagi seorang alim yang diberikan ilmu. Bagi seorang alim yang diberikan ilmu, ada tanggungjawab tabligh. Seperti mana yang Allah mewajibkan para nabi ini dan rasul untuk menyampaikan, Allah Subhanahu wa taala mewajibkan seseorang yang mewarisi daripada ilmu ini para anbiya untuk menyampaikan ini kepada yang lain. Jadi apa yang kita dapat manfaat ini di sini adalah ilmu ini apabila kita memperolehinya, ada tanggungjawab yang di sebaliknya. Ada tanggungjawab di sebaliknya. Jadi itu sebab para ulama kita yang ini sentiasa yang mengingatkan kepada kita daripada maksud yang kita belajar, yang ini ilmu adalah pertama sekali bagaimana kita nak mengamalkannya, dan selepas itu bagaimana kita nak menyampaikan yang ini kepada orang lain. Sebab ini adalah daripada zakatnya. Dikatakan yang ini seperti mana ini harta ini ada zakat dengan kita mengeluarkan wang, maka zakatnya ilmu adalah dengan kita menyampaikan. Yang ini itu sebagai yang ini kebajikan. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik. Itu sebab ini para ulama kita juga mengingatkan, bila kita belajar ilmu ini kita niat untuk menyampaikan. Kita niat ini untuk kita menyampaikan dan kita mengajarkan kepada orang lain. Allah Subhanahu wa taala insya-Allah akan memberikan barakah kepada apa yang kita belajar. Sebab tak sama satu orang ini belajar untuk dirinya sahaja dengan satu orang ini dia belajar ini untuk menyampaikan kepada orang lain. Maka orang yang belajar untuk mengajar, Allah akan memberikan barakah dengan syarat ini ikhlas. Dia ikhlas ini kerana Allah Subhanahu wa taala. Itu sebab hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, seseorang keluar daripada rumahnya nak mempelajari ilmu agama dengan niat yakni untuk menghidupkan ilmu di dalam masyarakatnya, maka ikan-ikan di lautan yakni memohon istighfar ini baginya. Selepas itu beliau mengatakan wa qala ta'ala, firman ini Allah Subhanahu wa taala, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ini ayat yang biasa kita baca dalam surah Fussilat, yang mana firman Allah Subhanahu wa taala mengatakan, perkataan siapa yang lebih baik daripada orang yang menyeru kepada Allah Subhanahu wa taala dan dia beramal soleh. Yani ayat ini menerangkan ini tentang kelebihan mereka-mereka yang mengajak manusia kepada Allah, yang mengajak manusia akan agama Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah mengatakan wa man ahsanu qawlan. Seolah-olah ini satu pertanyaan, tapi maksudnya di sini adalah tidak ada perkataan yang lebih baik daripada orang yang mengajak manusia kepada Allah Subhanahu wa taala dan dia beramal saleh. Wa qala innani minal muslimin, dan dia mengatakan sesungguhnya aku di kalangan orang yang menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa qala ta'ala ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Ini dalam ayat yang lain Allah mengatakan berdakwahlah kamu di jalan Allah dengan hikmah wal mau'izatil hasanah. Yani berdakwahlah jalan Allah Subhanahu wa taala dengan hikmah. Hikmah maksudnya adalah meletakkan sesuatu pada tempatnya. Meletakkan sesuatu ini pada tempatnya. Sebagian ulama mengatakan hikmah ini maksudnya ilmu yang manfaat. Hikmah ini adalah al-ilmu nafi'. Maka Allah memerintahkan kita bila kita berdakwah dengan ilmu yang memberikan manfaat. Ini bukan ilmu yang tidak memberikan manfaat. Dan kita juga harus melihat kepada keadaan, supaya kita membicarakan suatu perkara kena pada tempatnya, kena kepada keadaan yang mana manusia memerlukannya. Bukan kita membicarakan suatu perkara yang tidak diperlukan, bahkan boleh mengelirukan. Jadi Allah memerintahkan kita bila kita berdakwah dengan hikmah wal mau'izatil hasanah, dan dengan nasihat-nasihat yang baik. Wa qala ta'ala wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Ini dalam Al-Quran juga Allah apabila menifatkan dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam,
Allah mengatakan wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah, yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam dihantar oleh Allah untuk mengajar kepada manusia Al-Kitab, iaitu Al-Quranul Karim, dan mengajar yakni kepada manusia berkenaan yakni dengan hikmah, iaitu sebagian ulama mengatakan hikmah di sini adalah sunnah Nabi, sebab ayat ni adalah wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin, yakni mengajarkan manusia tentang Al-Quran dan juga yakni sunnah yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selepas itu penulis mengatakan wa ammal akhbar, adapun yakni riwayat, yakni hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan kelebihan mengajar. Beliau mengatakan faqauluhu sallallahu alaihi wasallam lamma ba'atha Mu'adzan radhiyallahu anhu ila al-Yaman. Ini Al-Imam Ghazali menukilkan hadis yang pertama dalam bab hadis ini Mu'adz, yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam menghantarnya ke Yaman. Jadi kita lihat pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam biasanya dia menghantar sahabatnya ke negeri-negeri. Kenapa? Untuk menyampaikan agama, untuk berdakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini adalah misal. Dia memilih seorang sahabat namanya Mu'adz. Sahabat ini namanya adalah Mu'adz bin Jabal. Mu'adz bin Jabal radhiyallahu an, salah seorang daripada fuqaha sahabat. Dia dikenali yakni dengan yakni ilmu yakni yang banyak diwarisi yakni oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang halal dan haram. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengutusnya ke Yaman dan dia menjadi qadi di sana. Mu'adz bin Jabal ini menjadi qadi di Yaman, sebab ini Yaman dah masuk Islam pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dia di sana yakni untuk mengajarkan kepada orang di sana tentang ini hukum mahkam Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepadanya li ayyahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka minad dunya wa ma fiha. Yani Nabi mengatakan kepada Mu'adz, ya Mu'adz, kalau engkau dapat dijadikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala satu orang dalam agama, itu lebih baik daripada dunia dan segala isinya. Cuba kita bayangkan. Yani Nabi sallallahu alaihi wasallam yani menyebut yani satu orang. Yani kalau Allah Subhanahu wa taala menjadikan engkau yani sebagai sebab satu orang ini mendapat hidayah, dia dapat yani hidayah, dia dapat beramal sehingga akhir yani hayatnya, maka pahalanya akan diberikan kepada engkau, itu lebih baik daripada dunia ini dan segala isinya. Cuba kita bayangkan ini hanya satu orang yang sahaja. Itu sebab kita lihat ini ulama-ulama kita, mereka apabila mengajar, mereka tidak lihat kepada berapa ramai orang yang hadir. Jadi ulama-ulama yang besar, kebiasaan mereka adalah mereka tidak lihat ini kepada berapa ramai orang yang menghadiri pengajian mereka, tetapi mereka fokus ini kepada apa? Dia tidak fokus ini kepada kuantiti, tapi mereka fokus kepada kualiti. Berdasarkan dengan hadis ini, Nabi SAW mengatakan, kalau engkau dapat memberikan hidayah yang kepada satu orang lebih baik daripada dunia dan segala isinya, maka mereka memberikan tumpuan yang kepada pelajar-pelajar walaupun satu dua orang, tetapi mereka memberikan tumpuan yang khas. Mereka mengetahui yang pelajar ini akan keluar yang menjadi seorang ulama dan berdakwah, maka itu lebih baik ini daripada ada yang 1000 orang yang kita mengatakan tidak yang mendapatkan yang manfaat yang secukupnya. Nah, dan Nabi SAW mengajarkan kepada kita dalam dakwah, kita go for quality dan bukan quantity. Tapi bukan maksudnya quantity yang ini tidak penting, tetapi yang ini diberikan preference, yang ini quality atas yang ini quantity di dalam dakwah. Selepas itu beliau mengatakan waqala sallallahu alaihi wasallam, man ta'allama baban min al-ilmi liyu'allima an-nasa u'tiya thawaba 70 siddiqan. Yani barang siapa yang mempelajari satu bab daripada ilmu dengan niat untuk dia mengajarkan kepada orang lain. Dapat? Pentingnya yani kita niat ini untuk kita mengajar kepada orang lain, yani bukan ini kerana wang, tetapi kerana Allah Subhanahu wa taala dan kerana yani menyampaikan agama dan berdakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala untuk mengamalkan Al-Quranul Karim. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mengatakan itu yakni dia akan diberikan pahala
70 yakni orang yang siddiq. Yani siddiq adalah orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yani pahala ini amalan mereka akan didapati olehnya. Jadi maksudnya di sini adalah besar pahalanya. Dia mendapatkan pahala yang mana Allah memberikan kepada aulia ni. Di dalam ini ibadah ini mereka. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik dan hidayah dan menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa dan menjadikan kita di antara para ulama dan para ad-du'a ila Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.